Escuchamos a Gonzalo. Cariad, can merdi nab David. Yno ti, mai tan, o clai awst, tir glan ar gawod gan ar goed y gwanwyn. Yno ti, mai ton, gwyl yn y galon, unigolion yn nwyn i'w gilydd. Yno ti, mai taw y llais, dim ond llaw yn rhwyfo'r llaw ar fôr y lleiad. Yno ti, mai taith, ydy hwn di iaith, a hen o paith hi'n na nabod.